Lögregla segist engar upplýsingar hafa fengið tvær alvarlegar líkamsárásir og þjóðhátíð fyrir en eftir að hátíðinni lauk. Foreldrar ungra manna sem urðu fyrir árásum gagnrýna vinnubrögð viðbragðsaðila. Nýtt afbrigði MPX veirunar sem áður kallaðist apabóla hefur greinst í Svíþjóð. Þetta fyrsta tilfellið utan Afríku þar sem útbreiðslan hefur aukist hratt og neyðarástandi var lýst yfir í gær. Yfir 40.000 hafa verið drepin á Gaza frá því að stríðið þar hófst. Fjöldi manns á sárt að binda og grafreitir eru að fyllast. Viðræður vopnahlé hófust í dag. Allt morandi í fornminjum á gossvæðinu á Reykjanesskaga og óttast að einhverjar þeirra fari undir hraun. Unnið hörðum höndum að skráningu og varnargörðum hefur verið breytt til að verja þær. Lökkun, handmálað vörumerki og veggfóðrun eru meðal verkefna í norrænni keppni í málaraiðn sem nú stendur yfir í Ráðhúsi Reykjavíkur. Íslenski keppandinn hvetur fleiri stelpur til að skrá sig í málaran. Gott kvöld. Foreldrar tveggja ungra manna sem urðu fyrir stórfelldum og tilefnislausum árásum á þjóðhátíð í Eyjum segja að viðbragðsaðilar hafi brugðist. Málin rötuðu ekki á borð lögreglu fyrir en eftir að hátíðinni lauk. Þjóðhátíð gekk stórslysalaust fyrir sig og helgin var yndisleg sögðu skipuleggjendur þjóðhátíðar í Eyjum og lögreglustjórinn í Vestmannaeyjum í fréttum á frídegi verslunarmanna. Foreldrar tveggja ungra þjóðhátíðargesta hafa aðra sögu að segja. Á aðfaranótt sunnudags á þjóðatíð varð sonur Péturs Hafliðasonar fyrir stórfeldri og tilefnislausri líkamsárás í Herjólfsdal. Hann var skallaður í ennið, tekin hálstaki og ítrekað kýldur í andlitið. Hann hlut alvarlega áverka bæði í andliti og á höfði. Strax eftir árásina talaði við lögreglu sem segist ekkert geta gert en skutlar þeim í sjúkratjöld. Það ekki boðið upp á að koma í skýrslutöku daginn eftir. Í sjúkratjaldinu var gert að sárum sonarins en ekki var talin þörf á að flytja hann á sjúkrahús þótt hann sýndi merki þess að hafa hlotið heilahristing. Hún var hins vegar ráðlagt að leggja sig í dauða gamnum, svo kallaða, þar sem þjóðatíðagestir sem hafa drukkið of mikið áfengi geta sofið úr sér. Við bröðu lögreglur bara óafsettanleg. Ég skal ekki segja til við bröðu fólksins í sjúkratjaldinu, annað en að það líka óasettanlegt að reka hann út. Sjáandi það að hann að sofna. Daginn eftir fór sonurinn á sjúkrahúsið í Vestmannaeyjum og þá kom í ljós að hann hafði hlotið brot í ennis holi. Pétur segir að áverkar sonar síns eigi eftir að draga dilk á eftir sér. Hann þurfi til að mynda að fara í skurðaðgerð á andliti til að laga beinbrotið. Pétur reyndi að tilkynna árásina og óska eftir kærumóttöku strax á sunnudagskvöldið en segir að það hafi ekki verið hægt. Hann fékk að lokum tíma fyrir son sinn í byrjun september, mánuði eftir árásina. Tímanum var þó flýtt eftir mikla eftirfylgni. Maður verður náttúrulega vonsvikin svo og reiður og þú verður máttlaus og orðlaus. Og maður bara skilur ekki. Og maður skilur ekki hvað þú þarft að íta mikið á hlutina til að þeir fara að gerast. Fréttastofa ræddi líka við móður 19 ára pilts sem varð einnig fyrir tilefnislausri líkamsárás laust eftir miðnætti á sunnudeginum. Hann var slegin í höfuðið með glerflösku oftar en einu sinni rétt við stórasviðið í Herjólfsdal. Sonurinn var fluttur í sjúkratjaldið þar sem saumið voru 38 spor í andlit hans. Hann fékk heilahristing og blæðingu inn á auga. Viðbragðsaðilar í sjúkratjaldinu töldu þó ekki ástæðu til að flytja hann á sjúkrahúsið í Vestmannaeyjum til frekari rannsóknar og aðhlynningar. Lögregla var ekki kölluð til, þrátt fyrir alvarlega áverka og fékk lögregla engar upplýsingar á málið fyrir en daginn eftir þegar móðirinn hringdi sjálf í lögregluna í Vestmannaeyjum og tilkynnti árásina á son sinn. Karl Gauti Hjaltason, lögreglustjóri í Vestmannaeyjum, segir í samtali við fréttastofu að lögreglu hafi ekki borist neinar upplýsingar málin fyrir en á mánudeginum þegar aðstandendur þolendana höfðu samband. Ekkert hafi verið skráð í dagbók lögreglu og engar tilkynningar hafi borist. Báðar árásirnar eru nú til rannsóknar. Einnig er til skoðunar hvort fyrrnefndi pilturinn hafi sannarlega rætt við lögreglu og hvort þar hafi þá verið brugðist rétt við.
Yfir 40.000 hafa verið drepin á Gaza frá því að stríðið hófst 7. október. 40% þeirra börn. Aukið álag á líkhús, grafreitir eru að fyllast og börn deyja úr vannæringu. Við vörum við myndum sem fylgja þessari frétt. Í morgun náðist dapurlegur áfangi í stríðinu á Gaza sem hefur staðið í 10 mánuði. 40 voru drepnir síðasta sólarhring sem þýðir að heildafjöldi þeirra kominn yfir 40.000 samkvæmt upplýsingum heilbrigðisráðuneytis Gaza. 40% þeirra eru börn og 30% konur. Ekkert lát á aðgerðum Ísraelsmanna og fólki enn einu sinni gert að flýja borgina Khan Yunis þó að það sé ekki öruggara annað staðar. Afleiðingar stríðsins sjást víða. Margir eiga engan samastað. Fjöldi veiks fólks fær ekki meðferð vegna ónýts heilbrigðiskerfis, þar á meðal börn með krabbamein sem hafa þurft að flýja heimili sín. ولا في اكل وشرب ولا شرب منيح لها كمريضه يعني ولها رعايه خاصه هذا ليش اثر على صحتها كانت تشكي باستمرار يعني من وجع في رجليها وصداع واشياء ودوخه وهيك Það eru ekki aðeins vopn sem hafa orðið börnum að bana. Börn deyja líka úr vannæringu eins og hinn 4 ára Lína. Stríðið svifti fjölskyldu hennar aðgengi að nauðsynlegum mat og lyfjum. السلك انقطع فتره الحليب تاعها الخاص تاعها من مصر كنا نجيبه مش موجود اللي بتقبله البنت كان يجي عليها الدبان كان يجي عليها ما فيش حد كان واقف معايا الا الله يعني البنت راحت من ايدي يعني البنت راحت قبلها ولد كمان زي هيك og það einnig mikið álag á líkhúsum Gaza. Lík með sjáanlegum sárum eru vafin í líklæði og hér býr starfsmaður lík ársgamals barns. قبل الاحداث كان على مدار الشهر ممكن ان نتعامل مع حاله او حالتين على اقصى تقدير اما الان فلنتعامل مع حوالي اكثر من حوالي 30 حاله يوميا Grafreitir eru sömuleiðis að fyllast. Þessi grafreitur 70 ára gamall en fjórðungur grafana hefur verið tekin á tíma stríðsins. كل اللي بدفنهم اطفال ونساء ما لهم اي قصص في السياسه ولا لهم اي قصص في كل شيء يعني هي انا بقولوا بدنا يعني يعني نقتل حماس هم لا قتلوا حماس ولا قتلوا شيء والله ما قتلوا الا الاطفال Sameinuðu þjóðirnar segja bæði ísraelsmenn og palestínska vígamenn þar á meðal Hamas hafa gerst seka brot á alþjóða mannréttindalögum í stríðinu I urge all parties to agree to an immediate ceasefire to lay down their arms and stop the killing once and for all Hallgrímur, þessi áskorun Turks, hún kemur væntanlega í kjölfar friðara viðræðna sem hófust í Katar. Hvernig ganga þær? Það hafa engar upplýsingar verið gefnar upp það svona í smáatriðum. Þjóðaröryggisráðgjafi Hvítahússins upplýsti nú síðdegis að byrjunin lofaði góðu en hann byggist ekki við samningum strax og aðal ástæðingasteinninn væri framkvæmd vopnahlésin sem verið að reyna semjum. Og ég held reyndar að enginn hafi búist við því að samningar myndu leggja fyrir strax. Hamas samtökin eru ekki að taka beina þátt í viðræðunum þó að þið hafi ekki útilokað að gera það seinna. En Hamas hefur þó í megin atriðum fallist á þær friðartillögur sem Joe Biden bandaríkjaforseti lagði fram í lok maí. En það hafa verið að berast fregnir af því að Ísraelsmenn hafi verið að setja fram einhverjar aukakröfur og ein þeirra til dæmis svo að Ísraelsmenn muni ráða yfir landamærum Gaza að Egyptalandi. Það ber enn á óanægju með ísraelsk stjórnvöld heima fyrir, ekki satt? Ættingar gíslana sem Hamas hefur í haldi á Gaza, þeir treysta ekki Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, til að fá þá lausa. Það voru enn ein mótmælin í Tel Aviv í morgun, þegar hafa verið nokkuð reglulega síðustu mánuði, og þar var þess krafist að samiðurðu vopnahlé strax og þar með lausn gíslana. Ekki vitað hve margir gíslar eru enn á lífi en ástvinir halda í vonina. We need a ceasefire to get them all back. We cannot trust the Israeli government anymore. It has been torpedoing any effort to get a deal for the past 10 months. Í vopnahléi sem stóð í viku í nóvember voru 115 gíslar látnir lausir í skiptu fyrir 240 palestínumenn sem voru í haldi í Ísrael. 413 dagar eru frá voðaverkunum í Ísrael 7. október. The Israeli government who does nothing but dragging its legs and avoiding signing a hostage deal. Had Netanyahu wanted them here, they would have been here. Lögreglan fjarlæði nokkra mótmælendur í morgun sem höfðu safnað saman fyrir utan heimil í fjármálaráðarans Nýr Barkat í Jerúsalem. Líkt og í Tel Aviv var krafa fólksins að samiðurðum frið
og að stríðsátök á Gaza yrðu stöðu strax. Nýtt afbrigði MPX-veirunar sem áður kallaðist apabóla hefur greinst í Svíþjóð. Þetta fyrsta tilfelli þess sem greinst hefur utan Afríku. Nýtt bráðsmyndandi afbrigði af apabólu hefur herjað á Kongó undanfarna mánuði. 550 manns hafa látist úr sjúkdómum frá áramótum. Afbrigðið hefur svo breiðst út víðar í mið- og austur Afríku og í gær lýsti Alþjóða heilbrigðisstofnunin yfir neyðarástandi. Síðdegis tilkynntu sænsk heilbrigðisyfirvöld að afbrigðið hefði greinst í manni sem var á ferð á þeim slóðum þar sem smit hefur verið útbreitt. Det är förstås någonting vi tar på allvar. Samtidigt är det här ett arbete som hälso- och sjukvården och de regionala smittskyddsenheterna kan och har upparbetade rutiner och system för att hantera. Almenningi í Svíþjóð är ekki talin hætta búin að svo stöddu. Apabólan getur smitast með snertingu eða andardrætti. Einkenni apabólu líkjast flensu en sár á húð fylgja oft einnig. 4% þeirra sem fá sjúkdóminn deyja. Guðrún Aspelund sóttvarnalæknir segir ástæðu til að fylgjast með dreifingu afbrigðisins utan Afríku þó ekki sé enn ástæða til að hafa áhyggjur hér á landi. Mikil skemmdaverk voru unnin á Sprengisandi í vikunni við Gæsavatnsleið sem liggur frá Sprengisandi að Öskju. Kerðir voru margir hringir langt fyrir utan veginn og mynduðust djúp hjólför. Þjóðgarðsvörður í Vatnajökulsþjóðgarði segist aldrei hafa séð annað eins á þessum slóðum og ummerkin eigi eftir að sjást ókomna tíð. Reynt verði að jafna út hjólförin en þrátt fyrir það verði svæðið aldrei eins og áður. Málið hefur verið tilkynnt til lögreglu. Búið að skrá fjölda fornra og merkra minja allt frá landnámi á gossvæðinu á Reykjanesskaga af ótta við að þær fari undir hraun. Þá hefur varnargörðum verið breytt til að verja minjar innan Grindavíkubæjar. Ákveðið var að hefja nákvæma skráningu minja þegar jarðskjálftar hinan hófst sem síðan leiddi til eldgosa, enda mikið minjar þar. Já, það bara allt morandi í minjum hana, ég má segja það. Og bara, við vorum kannski ekki með allar upplýsingar um minjarnar á svæðinu, þannig að okkur fannst mikilvægt að reyna að ná aðeins betur utan um fjöldan og umfangið þeirra ef illa færi að gjósa og hraun myndi fara yfir eins og kannski sagan hefur svo sem sýnt á þessu svæði. Allt vandlega skráð, myndað og teknað upp og tækni nýtt til að mynda með gerð þrívítalíkana að minjunum. Minjarnar eru af ýmsu tagi, búsetuminjar, minjar og samgöngur og mörg sel eru á svæði sem líklegt þótti að hraun færi yfir. Náið samstarf var haft við Eldfjalla og Náttúruvárhóp Háskóla Íslands með tilliti til hvaða svæði ætti að leggja áherslu á hverju sinni. Það var svolítið ógnulegt þegar við vorum á svæðinu að finna jarðskjálftana bara beint undir fótunum á okkur. Það var svona svolítið en þetta allavega tókst mjög vel þetta verkefni og unnum þetta hratt og vel og okkur finnst við hafa náð svona yfirsýn yfir minjarnar á svæðinu. Verkefninu þó ekki lokið og vita minjar sem farnar eru undir hraun. Sumar minjar þarna eru mjög fornar. Þetta alveg landnám. Það nýjendöld. Hér má til dæmis sjá þrívíta líkan að tóttum landnámsbæjar á svæðinu. En það ekki aðeins á víðavangi sem fornar minjar eru því innan bæri Grindavík mikið þar. Þrír fornir þéttbýliskjarnar eru innan bæjarins, Þórkötlustaðakverfið sem er austast, síðan Járngerðisstaðakverfið þar sem gamli Grindavíkubærin stendur með mikið menningasögulegt gildi og loks staðakverfið vestast en þar má rekja byggð aftur til landnáms. Minjavörður Reykjanes segir að mörg gömul og merk hús séu í bænum og þó hef mörg farið illa í jarðskjálftunum meðal annars elsta steinstifta húsið í bænum sem 110 ára. Þá mjög stutt niður á fornar tóftir víða í Grindavík. Hann segir að hugað hafi verið að minjunum við gerð varnargarðana. Já, þeir sem hafa verið að hanna þessa garða hafa verið í samráði við okkur og við höfum auðvitað reynt að eins og kostur bara að reyna að hafa garðana þannig staðsetta að þeir verji gömlu byggðina sem mest. Staðan sé mjög þröng austan við bæinn. Vísindamenn hafi nefnt að í næsta gosi geti hraun komið upp innan varnargarða og segir Þór því mikla minjahættu en garðarnir hafi hingað til gert sitt gagn. Það bjargaði miklu, til dæmis austurgarðurinn, síðast að ég hugsa að það hefði runnið meira í átt á Þórkötlustaðakverfinu ef að hann hefði ekki legið eins og hann liggur. Þannig að ég held að garðarnir hafi sannlega sannað gildi sitt. Þremur árum eftir valdatöku Talibana í Afganistan staða kvenna þar skelfileg.
Sameinuðu þjóðirnar segja að 8 af hverjum 10 stúlkum í landinu sé meinaður aðgangur að skóla. Það tók Talibana ekki langan tíman á völdum í Afganistan. 2 áratuga stríði lauk með samkomulagi ársbyrjun 2020 sem fólst í að herir Bandaríkjanna og NATO færu landinu innan 14 mánaða. Eftir að hermenn byrjuði yfirgefa Afganistan hófu Talibana stórsókn. Kabul féll í hendur þeirra 15. ágúst 2021 og hálfu mánuði síðar voru síðustu bandarísku hermennirnir farðir úr landi. 3 years ago, a woman in Afghanistan could technically decide to run for president. Now, she may not even be able to decide when to go and buy groceries. Now, I'm not saying that 3 years ago it was perfect. It was not perfect. Á 3 árum hafa stjórnvöld eyðilagt allt sem áunnist hafði í menntakerfinu á 20 árum. Meir en helmingi færri sækja háskólanám en fyrir 3 árum samkvæmt gögnum Sameinuðu þjóðanna. Þegar talibanar komust til valda breyttust áform Mariana Assisi. Hún stundaði nám í læknisfræði en var gert að hætta því. Hún dó ekki ráðlaus og rekur lítið kaffihús í Herat sem hún fær að vera í friði með. Þangað koma ungar konur og sökkva sér ofan í þær bækur sem bjóðast. Þrátt fyrir að hafa ekki geta látið drauminum að verða læknir rætast, er staða hennar betri en margra. Fyrir ungar stúlku sem vilja afla sér menntunar er framtíðin ekki björt. Our analysis shows that by 2026, the impact of leaving 1.1 million girls out of school and 100,000 women out of university correlates to an increase in early childbearing by 45% and an increase in maternal mortality by up to 50%. Í könnun UN Women í desember sögðu 76% stúlkna og kvenna í Afghanistan að andleg heilsa sín væri slæm eða mjög slæm. We cannot leave Afghan women to fight alone. If we do, we have no moral ground to fight for women's rights anywhere else. Their fate determines the fate of women everywhere. 4 hafa gefið kost á sér í embætti umboðsmanns Alþingis sem skipað verður í frá 1. október. Skúli Magnússon sem hefur gengt starfinu í 3 ár verður dómari við Hæstarétt. Þau sem gefa kost á sér eru Anna Tryggvadóttir, skrifstofustjóri, Hafsteinn Þór Hauksson, dósent við lagadeild Háskóla Íslands, Kristín Benediktsdóttir, prófessor við lagadeild Háskóla Íslands og Reimar Pétursson, lögmaður. Þingmenn kjósa umboðsmann á þingfundi en fyrst tilnefnir forsætisnefnd þingsins, einn fjórmenningana, að fenginu umsögn ráðgjafanefndar. Nýr Norðurlandameistari í málun mun fagna sigri í ráðhúsinu á morgun. Þar standa keppendur í ströngu með nákvæmnina að vopni. Búið að koma fyrir keppnisbásum í ráðhúsinu þar sem fulltrúar frá Norðurlöndunum 5 keppa. Og þau keppa hérna að verða Norðurlandameistari í málun. Það er raunar að snýst það. Og eru þau öll að mála það sama eða? Já, þau fá gefið verkefni sem er fyrirfram gefið. Og svo er frjálst hvernig þau gera það, útsetja það. Núna ég að setja stensil hérna fyrir neðan logo sem ég búin að stækka upp og mála og hann gert. Svo erum við að lakka hérna hurð í 2 litum og svo er frjálsvökur hér og svo kemur hérna vegfóður báða meginn við hurðina. Hildur útskrifast jólin með stúdentspróf og sveinspróf frá tekniskólanum. Ég er með svona smá þema. Það er svona íslenskt, svona gamalt. Þannig þetta er allt svona muskað eitthvað brúnt. 4 af 5 keppendum eru konur. Kristján segir að kynjahlutfallið í Svíþjóð, Danmörku og Noregi sé nánast jafnt. Því miður erum við ekki komnir svo langt á Íslandi þó að séum við með íslenska konur sem keppanda. Þá eru engungur kannski 5-10% konur í málarstéttinni. Mætti vera mun meira. Bara það þurfa bara fleiri stelpur bara að skrá sig. Þetta er gaman, sko. Úrslitin ráðast á morgun þegar málararnir hafa klárað verkin. Gerir bara létt að umferð bara yfir allt. Þetta er mjög mikil nákvæmnisvinna. Þetta er það.
Þess vegna finnst mér þetta gaman, eins og svona. Maður þarf að vera svo nákvæmur og vanda sig. Þá að veðri, norðan og norðvestan, 3-10 metrar á sekundu á morgun og væta fyrir norðan, en styttur upp og léttir víða til sunnan heiðam. Þó með líkum á síðdegisskúrum, hiti 7-16 stig, hlýjast sunnan til. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Tvö sigursælustu lið bikarkeppni kvenna frá upphafi, Valur og Breiðablik, mætast í úrslitaleik mjólkubikars kvenna annað kvöld. Liðin mættu síðast í úrslitaleik fyrir 2 árum og þá höfðu Valskonur betur. Fer bikarinn á Hlíðarenda fyrsta? Já. Íslands og bikarmeistarar Víkings gerðu góða ferð til Eistlands í dag þegar þeir mættu Flóra frá Tallinn. Íþróttir hér eftir skamma stund. Helstu atriði frétta. Lögregla segist engar upplýsingar hafa fengið tvær alvarlega líkamsárásir á þjóðhátíð fyrir eftir að hátíðinni lauk. Foreldrar ungra manna sem urðu fyrir árásunum gagnrýna vinnubrögð viðbragðsaðila. Nýtt afbrigði MPX veirunar sem áður kallaðist Ababóla hefur greinst í Svíþjóð. Þetta er fyrsta tilfellið utan Afríku þar sem útbreiðslan hefur aukist hratt og neyðar ástandi var lýst yfir í gær. Yfir 40.000 hafa verið drepin á Gaza frá því stríðið þar hófst. Fjöldi manns á sárt að binda og grafreitir eru að fyllast. Viðræður vopnahlé hófust í dag. Það allt morandi í fornminjum á gossvæðinu á Reykjanesskaga og óttast að einhverjar þeirra fari undir hraun. Unnið hörðum höndum að skráningu og varnargörðum hefur verið breytt til að verja þeir. Og lökkun, handmálað, vörumerki og veggfóðrun eru meðal verkefna í norrænni keppni í málaraiðin sem nú stendur yfir í Ráðhúsi Reykjavíkur. Íslenski keppandinn hvetur fleiri stelpur til að skrá sig í málaran. Næstu fréttir verða í sjónvarpinu og útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Það er hægt að senda fréttastofu ábendingar á fréttir@ruv.is en þessum fréttatíma er lokið. Verið sæl. Kvöld á RÚF. Pappasoð. Eftir að Kristinn varð pappi fór hann að elda opprétti oftar. Á framandi slóðum með Simon Reeve. Heimildaþáttaröð frá PPC þar sem Simon Reeve rifjar upp eftirminnulegustu staði sem hann hefur heimsótt. Kæfandi ást. Þriðja þáttaröð írsku spennuþáttana Val Ahern og fjölskyldu. Neyðarvaktin. Bandarísk þáttaröð slökkviliðsmenn og bráðaliða á slökkvistöð 51 í Chicago sem víla ekkert fyrir sér. Sendingin inn